Ydych chi eisiau dysgu mwy am fyd y cyfryngau a cael cyfle i greu ffilm fer? O Momenter Môn mewn cydweithrediad gyda Rondo yn rhoi cyfle i chi gofrestru ar gyfer prosiect Cyfle Creu Cofio. Fel rhan o'r prosiect, gewch chi ymweld â'n studios ni yma yng Nghaernarfon a cael busnesau tu ôl i'r llenni ar ambell i'r aglen. Bydd ein criwiau proffesiynol ar gael hefyd i roi cyngor ar sut i ddatblygu syniadau, ffilmio, golygu a sgriptio hefyd. Ac ar ôl hynny i gyd, bydd na gyfle i chi fynd ati i greu ffilm fer. Os oes diddordeb, mae'r manylion perthnasol ar y sgrin nawr, felly ewch amdani. Cysylltwch gyda ni. Welwn ni chi cyn bo hir, gobeithio.